Tiang-tiang nyang ka geupeulaku lé ureuëng awai saléng meunajah. Meunyoe wa keuchik mantong tukang pakat nyoe hai. Meunyoe keudua tas sapi, tas suara, tambon gunong sidroe pakat hai. Saléng meunajah, ilôn meurumpok sidroe pakat nyoe, sidroe meurumpok sidroe pakat nyoe. Meunyoe ka saléng meunajah, insya Allah saléng memberi pengertian. Langkah nasa untuk tuboh, langkah nasa untuk malam. Meunyoe ka sering tabahasakan nyang lagée nyan, keuchik meunajah. Pribadi-pribadi geutanyoe anggota masyarakat meunajah. Hana meukalah, makin treb makin le, insya Allah. Meunyoe ka tameusaboh, tameusaboh até, tamupakat ramé-ramé. Hana nyang hana mungken teujadi. Lagée bahasa Teungku nyoe, keukuatan geutanyoe bak suboh. Keukuatan kaum muslimin dan muslimat bak suboh. Tabeudôh suboh, taseumahyang, kemudian, kegiatan nyang taneuk mulai setelah watée suboh, insya Allah berkah, karena ketika trok malaikat memberi rahmat, tanyoe lam sajadah. Insya Allah, peue nyang geutanyoe lakukan. Nyoe siat teuk tajak di barangkaho teumpat keureuja droe geutanyoe. Tajak meukat, tajak bantu, tajak ubak ini itu. Berkat Allah memberi. Maka tamulai dengan sesuatu yang baik. Tamulai dengan seumahyang, tamulai dengan zikir, kegiatan permulaan hari ini. Insya Allah itu akan tamah gét dan tamohon kepada Allah Subhanahu wa Taala, kepada rakan-rakan tanyoe nyang dalam trok keinginan, nyang dalam trok kemauan untuk beulangkah deungon nasa, guna seubentuk hidayah, petunjuk daripada Allah, agar mereka bersama-sama dengan tanyoe untuk membangun Islam sekaligus membangun gampông. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي.